Tallinna Kalevi peatreener Sergei Rantikov Kuressaare käest selles viimases voorus siis 0-3 kui vaatus. Meeskond küll alustas hästi, aga Ja ei kasutanud oma võimalused ja terve mängu jooksul meil oli nii palju lööki, aga midagi ei läinud sisse lihtsalt, aga jalgpall on selline, et ise ei löövad sulle. Aga Kuressaarel oli tegelikult esimesel poolel kaks võimalust, mõlemad nad kasutasid. Et niimoodi, karm asja, aga tegime endale pikemaks hooaja. Aga millega siis Kuressaare nagu üle täna Kalevist oli, et kolm äravat ikka neil tulid, aga Kalevil ei tulnud mitte ühtegi? No ütlen, et üldse balansi ei olnud liinide vahel, et kaitseliin, eks siis see teine värav, no lihtsalt kingitus, esimene värav, et positsiooni kaotus ja siis ei tea, oli pennel ei olnud. Ei taha midagi rääkida nende kohtunikutest, aga no imelik oli, et Thompsoni peal oli ka esimesel pool ajal fool. Kui tema räägib, et puhas see oli viga, miks ta ei annud selle pendli. Aga ise oleme süüdi, et võib öelda niimoodi, Kuressaare võitis sellepärast, et oli rohkem organiseeritud. Mängis sellist mängu praktiliselt tagant ühtegi kaitsemeest ei läinud ette ja imelik oli vaadata, et esimesel pool ajal meie kolm keskpoolkaitsed kaotasid seda tsooni, kesktsooni kahe mehele. Pärast muidugi nad tõid ühe venda alla poole. Siis huvitav, et initsiatiiv oli siis meie käes. Nagu öeldakse, kui on raske, siis hakkavad mängima. Kui on kerge, siis mõtlevad, et niisamma võidavad. No, aga nüüd on Kalevil olukord väga-väga raske, et tuleb ülemineku mängud Rakverega ära pidada. Rakvere on küll esiliigast kõva hooga peale tulemas, aga meistriliiga kogemusega Tallinna Kalev peaks ikkagi selle mängu kindlasti ära võtma. No räägivad isegi, et Rakvere on tugevam kui Kuressaare. No kui me saame peksa Kuressaare käest 3-0, siis ma ei tea, peab valmistama korralikult ja natukene puhata on vaja, ma arvan, aga väga tõsiselt peab võtma need mängud. Et Rakvere selge see, et nad niisama ei anna. Ja kindlasti nad on ambitsioonikad praegu, et nad tahavad meistriliigasse. Lihtsalt võib-olla jah, et kogemus on rohkem meil. No sellised mängud mul kunagi elus ei olnud, ausalt öelda. Et terve elu ma võitlesin kuradi medalite eest, aga nüüd isegi mul ei ole seda kogemust. No loodame, et see, et ikka see praktika, mis andis meistriliiga, no lööb üle seda esiliiga tase. Aga arvatavasti tulevad väga problemaatiliselt, kui me hakkame mängima niimoodi, et iga liinis anname initsiatiivi käest ära, tulevad kõvad probleemid ja meid ootavad väga rasked mängud. Loomulikult võib, kui võtame ennast kokku ja juba esimesel mängu seal Rakveres mängime korralikult, tõsiselt võtame seda mängu, siis võib juba seda eesmärki nagu täita seal Rakveres, et oma kodus ma arvan, noh, kui võidame seal, siis me ei anna ära. Esimene mäng kõige tähtsam Rakveres. Kalevi mängija Ervin Stüff, meistriliiga põhjooja viimases voorus, ehk see Kure vastu 0-3 kaotus. Millest see kaotus tingitud oli? Kalev alustas küll hästi, aga lõpuks ikkagi 0-3 kaotus. Mis oli ikka öelda? No meil oli mängu jooks vähem 15 olemas. Üles kasvab ühe algus ära, oleks poistel lihtsam. Ei, teeme ise endale pendlad ja mängleb ära. Raske mängida, iga üks saab kuredi kaks korda proovida ja keegi sisse lihtsalt ei löö. No kõik ette, neil oli nagu mingi buss oli sinna ära vette pargitada, ma ei tea. Okei, aga millest see siis tingitud on, et kui iga päev tehakse treeni selle nimel ja lüüakse, proovitakse väravaid lüüa ja et aga et viimasel on üldse värava löömine on niivõrd raskeks kuidagi saanud Kalevile, et millest tingituna võib olla? Ma arvan sellest, et tegelikult on rohkem keskkaitse tüüpi, et pole sellist ründajat nagu eelmine aasta Rimmu Untmeil oli. Siuke reaalselt ründajat, kes kiire ja nahaalne tahab teha lööma. Ei ole sellist ründajat. Selge, et nüüd on hooaeg kaks nädalat pikem. Rakvere on head mängus ja hooaeg näidanud esiliigast, aga kas Kalev meistriliigast ikkagi on Rakverest üle? No eks me näe seda, teeme trennid ära ja tegelikult peab poistega trennis oma vahel peaks rääkima, et peab korralikult ära tõmbuda.
kätte ja tegema seda mängu ja ära võitma ja siis kõik võimalik ei ole midagi läheb. Peatreener ütles, et see esimene mäng on just kõige olulisem, et seal on võimalik kohe ära otsustada, et kes jääb püsima või kes tõuseb, et kas sa arvad ka, et see esimene mäng just otsustab just, palju? Õigesti öeldud, seal lööme 2-3 lööme ära, taga ise 0, siia tulema on poole lihtsam lüüa. Ei pea ise väravat lööma, nagu näha, siis me ei oska seda teha. Et leiutame ise endale, siuksed väravaid. Selles suhtes, jah. FC Kuressaare mängija Märten Pajunurm, palju õnne selleks hooajaks meistriliiga koht ilusti tagastada järgmiseks hooajaks. Ja ise lõid ka värava esimese. Kuidas sa võtaksid mängu kokku? Kõigepealt suur tänu, aga jah, meiga mäng tuli tegelikult seis, on küll tundub kindel, aga päris raske mäng oli. Alguses oli kohe Kalevil mitu hea chance ja väravat meid päästis ja püsisime mängus ja hakkasid oma võimalused tekkima ja lõpuks lõime ära ja hoopis meie võitsime. Selge, et pärast seda esimest väravat oli kohe näha, et see oli mõlemale meeskonnale kerge selline šokk, et nagu kui esimesed siis ütleme 20 minutit toimus selline pidev väravalt väravalla jooksmine, et Kalev küll domineeris, siis pärast seda esimest väravat oli nagu mõlemal meeskonna kerge šokk, et Kuressaarele, et juba see värav tuli ja Tallinna Kalev oma korda, et siis see värav saadi, et kuidas siis te nagu hoidsite enda pea nagu kõrgemal ja suutsite nagu enda mängu siis veel rohkem käima saada ja siis tulid ka need teised väravad sellest? Ja kindlasti esimene värav oli meil suureks boonuseks, et paljud said nagu pinged maha ja pärast väravat hakkas minusti palju hoidma ja poole lõppjälle vajus natuke ära, läks raskeks, aga värav oli kindlasti meile suureks boonuseks, sest keegi nagu viigi hoidmise peal suksus mängus ikka ei saa minna. Selge, et kui ma eksi, siis kolm viimast hooaega on olnud 9. koha peal, et on nüüd ülemineku mängud, kus on mängitud püsimuse jäämise nimel, et kas nüüd on lõplikult see joo-joo-klubi staatus Kuressaarelt pühitud? Ma arvan küll, et ikka meistri liigas on juba pikalt püsitud ja ülemineku mängud jaas kõik proovisid vältida, kuna viimane mäng oli see võimalus veel olemas, et pääseda nendest ja kaks nädalat keegi enam hooaega väga pikemaks ei taha teha ja kantsime kas kõik, et täna hooaega ära lõpetada.